ib tsoom me phooj ywg na, ntawm no kuv coj peb los sau tus phaj twm no na, tus no yog 34 no yuav tsis tau lawm na ib tsoom me phooj ywg na, hnub no tus no hauv hauv ces 39 xwb na. Puag tus tsum twg yuav 34 no yuav tsis tau, coj peb los sau ua si kev lom zem ib tsoom me phooj ywg na. Kuv hais 31 tias los tsis muaj na, ho tus no ces yuav 40 no, tus no hauv hauv 32. Tus no lub me ntsis tus tod na ib tsoom me phooj ywg, lub nqe kis dlhau lawm yuav tsis tau na. Ces hnub no coj peb los saib cov phaj twm luj hnub no, los saib ob tug phaj twm luj. Yuav tsis tau li na, hauv hauv lub nqe ces 32 xwb na ib tsoom me phooj ywg. Tshaj lawm ces coj mus muag tsis tau li na. Vim yog lub caij lub nyoog no twm tsis tau nqe li na. Ces coj peb los sau ua kev lom zem los yog paub hais tias cov nyuj twm no xyoo no lub nqe no poob luj kawg nkaus. Ho tus no yuav 15 no na, yuav tsis tau li hab na ib tsoom me phooj ywg na. Hauv hauv 12 los 13 xwb na tus no na. Cim kawg li. Ces pab no yuav 60 caum no na, es peb kheev 50 caum xwb, es tus tswv tsis yeem muag na ib tsoom phooj ywg. Tsis muaj nqe li lawm lauj, yog pab no ces tom ntej 79 caum no, zaj no ces 50 caum xwb na. Tus maum xyuas hlub tus no na. Ho tus tom ntej ua yog tus thib ob, tus thib peb no na, tus thib plaub tus yau yau hauv na. Ib xyoos twg ib xyoos tuag na. Nws tsis tshua zoo nkauj muaj ntsis tsaug ntsaug es ib tsoom phooj ywg na, es coj peb los sau li no, nyob zoo mej sib ntsib dlua lwm zaj video.